Karbi Youth Festival ta jutdetlo bo. Non ke ingsamri ingsamdempo bo. Ko-an ne a-girlfriend ke festival nangpajut ponpe pulote nangchingki kelo pu atum ta dunlonglo bo. Non ke festival amek ita me kaikai pu di. Don te. Hoi ko, hoi, hoi, thalang, thalang, thalang. Dak sang thate. Oni, oni, thalang, thalang. Dak doyan nande. Nangli ta festival langdun ma? Pining Karbi Youth Festival ke arong dopik, akilir, ake-er, akelok, ake-ang. Lapen penang an adim ke klangrim adim ta do. Let it go. Kethek pu atum penang kethek ason ke chepaklanglo. Nangli ta dunde, neli ta dunde. Lasi itum ke dunde raprap video le langrong lonang. Well, neli Losot Kuru, lasi nangvanpir wakai ta nelitum aphan lamthe apuru. Pining asengkan 2026 aningkan a-KYF ke alon dopik. Aningkanvang ason kali. Lake theklor alam lo, athe aningkanvang si akeme keme idea vangbomji le. Pining asengkan arong aje along kopipilo kedo. Chethan damlo pu tangte monit, gari, motor lapen kelun pen kekan. Lahai ke ilitum kadokave ta theklong hurlo. Bonta emek pen ketheklongle ason adolang anta. Aningkanvang ason thakthak si pining a-Karbi Youth Festival ta mesen me-et pen jutpon tanglo. Nangtum labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kelangdun araki dochetlang, non ke masapso komuchotlo, lasi ne kevanglo. Karbi Youth Festival ahin pen ke thang alam ta ave. Bonta kelangdun atum pensi alam ta nangkeklang. Ko-an ne risomar aso ke phatek chebengchek tangho. Komat ne hem a-okorjang abang kangthum dam ahut ke Teron asangho, bonta kethondun thu ahut abang ke Bey asangho tangho. Ahut pen ahut, apor pen apor ahut abang ke Wife Exchange Festival ta mandet titi. Kache-exchange dun thekthe atum si ningjepo. Ne ke pirthe kevang ta ne inutvet, lasi ne chor ta inutvet. Aning abang ke arongpikji, bonta aning kangsamse ason masapso dochetji. Lasi non labangso topic aphan itum masapso vungchet sinang. Inutvet aphan chingkivet a-couple atum ke chebohongpik. Athe latum along kaprek a-option avedet apotlo. Arloso aning arlo kaita nejirpi atum ke bang kethom phli a-boyfriend do. Lason thakthak si pinso atum ta mathapo. Inut pen chebohong ta inut dolang pu pelo mati. Mathadun nangpo, kopi aphan si KYF pulo. Ilitum dun pen hadak kopi ale longji. Obviously, methang ajutang kachinine kachethekthe ason puthot thekthupo lapen anparta stage athengno pente ha konane tovar akok adu ajo methang personal stage kachikim atum dopik. Ahokpet festival enjoyment ke la personal stage kachikim atum henlo kelong ke-ong nailo. Itum ason kedun ke emek chepamek-idun chotlo. Karbi Youth Festival lo di, lahenlo youth atum henlo aning kacheparong nailo. Girlfriend, boyfriend jutun apetlo pu tangte, obviously, aning arongpiklo. Jutang kachelang le kedun kali latum ke. Konat ma muluk kekom, hula pusi damji. Dothulang penang an atum. Latum abang ke jongsi aphu le arting te pulo tangte, lun ta thekthelo, kan ta thekthelo. Ai, ahok ke ahok tema. Karbi atum ke thiji rengji sita hor ke nangkok. Laso pen ajoksi bang angtan pen kevang atum hor akenangsot doma avema pu nangchininedet na pusi kangri pen ta chepaklangdun nangkok. Rong aje kelun kekan kepang-e keparlak lok le ko-ansi kelangdetpo. Atovar akrong tina nade dam sita entertainment abang kaita theklongver nangji ke mati. Komatne hem a-osopi ke Germany, England asor pensi kachepangri puchot kali. Karbi Youth Festival along ke hor kejun araki pen kachebohong atum dopik puta chepaklangdun nangji. International level along. Tangte Karbi Youth Festival along ke kelun kekan kesoi keret ketun kedang kephir kethak loksi chepate chot ma? Anong-e abang pipedet ma? Lata langdun nang. Karbi Youth Festival along kachepate ason dopik lapen asontin kachepate aphanta anong-e ke pi ke pi-et tema. Asontin aphan anke neli sitame thek anongle. Athe neli ta dundedet. Si kethekdun long an ason abang le chethan chot lonang. Fashion Show mate Raje Chepate. Miss Karbi Youth Festival mate 2026 aningkan Karbi Anglong angbong pen arje keme nai arloso, lake Miss Malini Teronpi henlo. Lapen pinsomar angbong pen pining asengkan arje keme nai lake Babuson Rongphar henlo. First of all, I give my heartfelt congratulations to both of them. Jongsi hirjume le hangpi pusita inut aphan pa-ongvi, inut aphan pakomchet pupelo. Gender equality pu alam ta do. Kehai a-stage ta elongvet, a-event ta esonvet. Bonta prize kipi 25, 50. Pinso aphan arloso thekchet ma laho? Mate pinso aphan arloso arje mechet ma laho? Ladak ta BJP atum akam lipo la. Athe BJP atum along Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan ta do. Laso apotsi 50 pidetlo. Pinso atum kachepaduk ke kachepaduk kali. Arloso atum chepaduksi aduk kedo ra titi chot. Pudun ra nanglelo dei. Sor atum pindeng pini pekok vamkok ke ador sodak. Laso apotsi 50 pidetlo. Pinso pindeng ke thengpi ahu pensi kaselam. Lake akejoi ta long. Karbi Youth Festival along ka-release pon ason dopik, Lunjir, Lamarjan, lapen actors aphan sitame ke-launch pon do. Labangso apor pachetongdunsi Tasam pu Doctor Tuliram Ronghang kejapon a-Lamarjan sitame a-trailer paklang pon. Tasam trailer paklang pon, Rasna Sarpo stage along. Labangso a-Lamarjan along actor, actress dopik lapen a-budget sitame thedung. Lake theklong alamlo, athe a-producer amatsi Tuliram Pinak ke. Festival jutdet pen ke Tasam a-Lamarjan along alunjir do-an Ruru Rara channel along upload ponlo. Lapen non hejong ke upload pon labang ke Arni Keme Production along. Lahai hui Tasam a-Lamarjan aphan kaprek dedicated extra another video along nangtum chethan damlonang. Lasi nangtum ador kesonai apor neli video nangkelangdun pen chephalangno apot kurvangthu.